السلام عليكم. اليوم on va essayer de corriger la série toujours numéro 1 et on passe à l'exercice numéro 2. L'exercice numéro 2 est un exercice très simple, l'application est directe pratiquement. هو عبارة، نحاول دائما نتكلم باللغة العربية باش، لأن الكثير من زملائكم قال لك ما نفهموش بزاف اللغة الفرنسية، بسط لنا الأمور باللغة العربية. نحاولوا ندير مجهود باش نكلمكم باللغة العربية. إذن cette poutre-là qui se repose sur deux appuis، هذه العارضة هذه اللي راهي موضوعة على مسندين، un appui simple et un appui double. هذه العارضة supporte un poids تاع 10 000 kg وعندها طول تاع 3 أمتار. عندنا un appui B، un appui A. الفرق بيناتهم انه هذا c'est un appui simple، مسند بسيط، و l'appui A est un appui double. L'appui B est un appui simple, l'appui A est un appui double. L'appui simple عنده الخاصية أنه il empêche, il bloque le déplacement selon une direction. هنايا الاتجاه العمودي، الانسحاب غير ممكن. وهنا pour l'appui A, il bloque deux déplacements, le déplacement horizontal et le déplacement vertical. Pour faciliter le calcul et la détermination des réactions aux appuis، نذكر بأن المطلوب في التمرين هو حساب ردود الأفعال، وهذا مهم جدا. كل واحد منكم راح يدير تخصص تاع هندسة ميكانيكية ولا هندسة مدنية لازم يتحكم في حساب ردود الأفعال، راح يتبعوكم حتى la retraite تاعكم. اللي ما يعرفش يحسبهم، ما النتائج ما يقدرش يواصل التمرين اصلا، والنتائج تاعو راح تكون ضعيفة، لأن كل الخطوات التالية في المواضيع تاع امتحانات ولا راح تكون خاطئة. Bien. كيفاش، comment procéder donc à la résolution de ce type d'exercice؟ رايحين نتابعوا un protocole، يعني طريقة بسيطة جدا. كيفاش نديرو؟ هذا الهيكل هذا، هذا la structure، on va la schématiser avec ce qu'on appelle un schéma statiquement équivalent. يعني من هنايا راح ننتقلوا une poutre، عارضة، وهذه العارضة هذه اللي كانت فيها une charge P، نعاود نحطها، لكن la seule différence، الفرق الوحيد، انه المساند هذو رايح نغيرهم بالردود الافعال، لان الهدف من هذا المساند هذو هما c'est empêcher les déplacements, donc ils provoquent des réactions. وهذا ردود الافعال رايح نرسمهم هنايا على العارضه تاعي. Alors هنا l'appui B, je vais l'appeler RB. وعلاش الاتجاه نحو عمودي؟ لان رد الفعل تاعها راح يقابل le déplacement bloqué. ونفس الشيء بالنسبه لهنايا عندي un déplacement vertical, un déplacement horizontal. الاتجاه تاع la réaction est quelconque. راح نرسم هنايا، ما نعرفش الزاوية هذه ألفا، زاوية ألفا إحدى مجاهيل تاع التمرين. إذن شحال من مجهول عندي هنايا؟ عندي RA، طويلة RA, le module de RA, le module de RB et l'angle alpha que fait RA avec l'horizontal. Bien. الآن باش نوصل حل التمرين، il faudrait que j'adopte une convention. Une convention اللي راح نعتمدها طول التمرين. و la convention est la suivante، شفناها أصلا في التمرين السابق. أنني j'indique les directions وين. Je poserai que mes forces sont positives. Le sens positif selon l'axe des X, le sens positif selon Y, et le sens positif تاع le moment, le sens trigonométrique, الاتجاه المثلثي. Voilà. لما ندير هذه بشكل صحيح، نص التمرين راهو تحل. نبدا donc par écrire les équations d'équilibre. Les équations d'équilibre statique اللي تعرفوهم كاع. Somme des fx est égal à 0. Somme des fy est égal à 0. Et somme des moments par rapport à n'importe quel point, هيا خلينا نديرو le point O par exemple, est égal à 0. نبداو somme des fx est égal à 0. Tiens, pour simplifier aussi le calcul, راح نستعمل حيلة شعاعية, une parade vectorielle. نجي احترام للجبر الشعاعي de l'algèbre vectorielle, je pourrais décomposer RA اللي راهي عندي هنايا en deux composantes, hein? Une composante horizontale اللي راح نسميها RAX, une composante verticale اللي راح نسميها RAY. الجمع RAX plus RAY vectoriellement donnerait RA. الآن من الفوق راح نستغنى على RA وراح نستعمل المركبتين تاعها حسب محور السينات ومحور التراتيب. Somme des fx est égal à 0. نشوف بلي كاين غير RAX, RAX qui est égal à 0. Ça, c'est formidable, je commence déjà par déterminer ma première inconnue. Pour la deuxième équation, نشوف واش عندي. كل القوى اللي عندها إسقاط عموديا نكتبها. واش نلاحظ؟ RAY, RAY positif حسب la convention تاعي, moins P négatif plus RB, tout ça égal à 0. Ça, c'est ma deuxième équation. C'est bien, je viens de déterminer ma deuxième équation. Somme des moments par rapport à n'importe quel point est égal à 0. هنا لازم نعرف كيفاش نخير le bon point اللي نكتب عليه مجموع العزوم. Par exemple, on va l'écrire par rapport au point B وتشوفوا علاش نكتبوه par rapport au point B. Somme des moments par rapport au point B est égal à 0. نبدا RAY fois RAY fois RAY fois L. Alors, le signe تاعو, vous voyez bien le point B هنايا. Si la réaction tend à faire tourner autour du point B, c'est dans le sens contraire de la convention, donc elle est précédée d'un signe moins. P fois L sur 2, elle est précédée d'un signe plus parce qu'elle tend à tourner dans le sens choisi. Et puis RB, la ligne d'action تاع RB rencontre le point B, le bras de levier تاعها يساوي صفر et le moment de RB est égal à 0. C'est le moment de RB qui est égal à 0, ce n'est pas RB qui est égal à 0. Égal à 0, donc je me retrouve avec RAY est égal à P sur 2. نجي الآن كيفاش ندير؟ Ça, c'est ma troisième équation. كاين كثير من الناس يقول لك خلاص، مادام لقيت RAY est égal à P sur 2، خلاص، je vais la remplacer dans la deuxième équation et je trouve mon inconnu RB. انا نقول لهم لا لا، نقول لهم يستنصح باش نديروا حاجه واحده اخرى. لماذا؟ لان حساب تاع ردود الافعال est primordial، يعني اذا غلطت في الحساب تاعهم كاع التمرين تاعك راح. وبالتالي on va essayer de déterminer RB par écrire une équation par rapport à un autre point. Ainsi, on va laisser la deuxième équation. La dernière pour la vérification. Voyons comment on va faire, comment on va procéder. Somme des moments par rapport à A est égal à 0. Par exemple, on va prendre le point A. ما تنساوش حاجة, toujours لما تكتب هذا النوع تاع المعادلات, il faudrait savoir balayer de gauche à droite ولا de droite à gauche باش ما تنسى حتى قوة. ها تنسى وحدة راح لك التمرين تاعك. Donc P fois le bras de levier par rapport au point A, P fois L sur 2. Le bras de levier, c'est L sur 2. Ça tend à tourner autour du point A et puis dans le sens négatif, donc c'est moins P L sur 2. نشوف RB, RB fois L dans le bon sens, et ça est égal à 0, ما بقى لي والو, puisque RAY et RAX rencontrent leur ligne d'action, rencontrent le point A. Je me retrouve avec RB est égal à P sur 2. Ah bien, ça c'est bien. Je viens de déterminer RA, Y et RB. Voyons, نشوفوا la deuxième équation واش تمدلنا. RAY P sur 2 moins P plus P sur 2 est égal à 0. 0 égale à 0, c'est vérifié. Ainsi, نقدر نتأكد بأن ردود الأفعال تاعي صحيحة، ما كان حتى مجال للشك وما كان حتى مجال للخطأ.